Halleluiah. Topa hoih hi. A tawntungin Topa hoihna tawh a kituam eite khempeuh tu le tawntungin ah ama hoihna in ah hong makaih den, hong uap den ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khua lum pian hiam? Khua lum le na kizau un ah. Sang naupangte, naupangte maw, naupangte, beginner le kindergarten te tung na kahtosak un ah, tua nuai Sunday school siamahte hong kepsak thei ding hi va cih leh na na ap to un ah. Den ciang kikhop man ciang nu le pa na na dawn un ah, na na dawn kik un ah maw, khat zawzaw in ah. Tua lo ei tate kem ni maw, tua lo ei tate taisak kawikawi lo ding. Topa in i telsiamsak ta hen o. Pasian hong piak i tate eima mawhpuak hi maw, mi khawng tawitawisak lo ding hiang cih tua. Lungdam a ngei, tuni in ah hehpihna tawh hong zui ve ua, hehpihna, hehpihna thupha khat khit khat. Hehpihna thupha khat khit khat. Amen. Amen. Tua hehpihna thupha khat khit khat Jesu min tawh muak in ci teng khut lam dih ni. Amen. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. PowerPoint slide hong khah un ah. A masa in ah John a lian 1 neu 16na, eite khempeuh in ama kicinna sung panin hehpihna thupha khat khit khat i ngah hi. Amen. Amen. Kawl lai na sim ni. ထိုသူ၏ ပြည့်စုံခြင်းမှလည်း ကျေးဇူးတစ်ပါး၌ ထပ်ဆင့်၍ ကျေးဇူးတစ်ပါးကို ငါတို့ရှိသမျှသည် ခံရကြပြီ။ Amen. Ute naute, lungdam huai mahmah hi. Kawlgam ah i tel i theih pen academy တစ်ထပ်ကွင်း, နှစ်ထပ်ကွင်း, သုံးထပ်ကွင်း. Academy သုံးထပ်ကွင်း hi. Tua dan mah in zong i Topa in ah nang le kei hehpihna khatvei bek hi lo in ah a thuap a thuap hong pia nuam i Topa hi. Amen. Ute naute, tuni in ah hih thu lungngai ding hi hang. Nang sandan, nang teldan tawh kibang lo pawlkhat om kha ding a, ahi hang Lai Siangtho genna in bang hiam tuni in ah lungngai khawm ding hi hang. Na hehpihna tawh zui, na khempeuh hehpihna hang bek hi. Jesu sungah na khempeuh kicing hi. Jesu in singlamteh tungah i mawhna khempeuh kilhcip hi. Jesu sisan in i mawhna si bang san ta se mah leh vuk bangin ngosak hi. A lungkim teng, thukim teng khut beng ziahziah ding hi hang. Kolose a lian 1 neu 19na sungah Pasian in ama kicinna khempeuh a Tapa tungah a om dingin deih hi. Amen. Bek tham lo in ah Pasian in ah leitung mihingte le amah i kilem kik theih nadingin a Tapa Jesu sisan tungtawnin ah Pasian in sem khin zo hi. Amen. Amen. Ute naute, hong zui lai vo. Jesu ah na khempeuh kicing hi. Jesu bek, Jesu ah na khempeuh kicing hi. Na khempeuh kicing hi ci a, na khempeuh. Leitung thu, kha thu khempeuh a kicing hi pah hi. Tua ahih manin Jesus plus i cihcih leh Lai Siangtho Pasian kammal tawh kitukalh cihna hi. Tuni in ah hih thu nai lang sung lungngai khawm ding hang a. Ute naute, i phone-te tawmvei koih phot ni, naute tate, na phone uh na ne en kei un. Thupi mahmah hi. Pasian in maw, nang a Tapa Jesu hangah hong honkhia in ah, ei upna tawh om hithiat dingah hong deih peuhmah lo hi. Na up bangah om hithiat dingah hong deih hi lo. Hotkhiatna hong piak khit ciang academy တစ်ထပ်ကွင်း hi. ကွင်း 1, ကွင်း 2, ကွင်း 3, ကွင်း 4, ကွင်း 5. Kha Siangtho gah nam kua dong a gah ding Jesu in hong leisa ahi hi. Hehpihna khat bek hi lo, a thuap a thuap ah a sang ding a Topan hong deih ahi hi. A telsiam nin Topan thupha hong pia hen. Te naute, Jesu ah na khempeuh kicing hi. Denin a la sang, Jesu in ah hong losak khin zo. Amen. Jesu in hong losak khin zo. Singlamteh tungah aman zo khin zo. Na khempeuh a kicing Jesu nei leng na khempeuh kicing hi pah hi. Tuni-in na khempeuh sungah mihingten, a diakdiakin a thu-um miten kibehlap den thapa hi tuni. Tuni i behlap thu hangin ah hehpihna pen a thuap a thuap a kingah toto lo, kitan hi. Tua ahih manin tua a thuap a thuap hehpihna i cih in ah bangteng hiam tuni lungngai khawm ding hi hang. Te naute, Lai Siangtho sungah en le hang, nupa thu a kigelh tak ciangin ah mun tampi takah Khazih le pawlpi gentehna in ah limtakin hong na hilh in ah, pasal in ama ii pumpi khempeuh a zi a hi ta hi. Nupa i sawh ciang numei ii a pumpi khempeuh a pasal a hi ta hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah a sisan tawh hong lei khit ciang ei i pumpi khempeuh Jesu a hi a. Tua dan mah in zong Jesu in zong ama hihna khempeuh, ama pumpi khempeuh ei hong luahsak nuam mi bek na na hi mawk ahi ve. Tua mah sawltak Paul in a gengen, ka sungah Jesu a nungta. Jesu mahmah in kei sungah nang na om a, nang sungah kei ka om hi a cihcih tua hi, na na hi mawk hi. Tua ahih manin i sungah Jesu a om khit nungsang na khempeuh a kicing a neipa Jesu a nei ta hi hang. Tua ahih manin ah, tena i gen mah na khempeuh hehpihna hang bek hi. Hotkhiatna i ngahna zong hehpihna hang bek hi. Tua ahih manin a dang nate khempeuh zong hehpihna a thuap a thuap. Hih leitungah i nuntak sungin ah Pa Pasian in nang le kei a sang toto ding hong deih hi vua sanggam. Topa in telsiam tak, hong telsiamsak ta hen aw. Siam Hung Pau Lian Bung a ha zui kha zel zang na. Topa in i telsiamsak ta hen ci. Single khat in ah pasal a muh pen, zi a muh pen Lai Siangtho in ah mi hampha hi, thupha ngah hi ci hi. Mi pawlkhat a tha hoih, a duang hoih. Ka nu phalpa tawh hong tangko pak leng. Nu Ci Mong in ah, "ယောက်ျားရေ၊ မိန်းမ ဘယ်လိုမြင်လဲ" Ha. Na mel le na duang cih sim lo bel, mentamite tawh kibang lian ci hi ci. Na mel le na duang cih sim lo, mentamite tawh kibang lian ci hi ci na. Tua dan mah in ah, numei pawlkhatte, a mel zong hoih, zong pil zong siam, kizen mahmah. Mataw. Tua dan mah in pasal pawlkhatte zong pilna siamna sum zong hau. Te naute, gen bang ding om nawn lo. A mel zong hoih viau, pasal pawlkhatte pen. Pasalte numei bek en en theisak le, numeite zong pasalte a na khelh lua hi. Ahi hang zi nei lo. Ahi hang pasal nei lo. Hehpihna na thatkuan ngah lo hi aw. Na thatkuan ngah lo. Leitungah hehpihna na thatkuan amau ngah kha lo. Tua a hang tuamtuam om kha inteh. Tua dan mah in zong nupa i suah khit ciangin ah, nupa i suah khit ciang pum khat kisuakin nih i nawn lo khat hi. Te naute, nupa i suah khit ciangin ah innkuan nuam, a lam lo nupa tam mahmah hi. Nupa kikal, leitungah a dam sung vua kingawt, citaka kingawt. Ki-adjust kei, adjust thei lo. Ahih kei leh Pasian in maw, suan le khak a piak loh nupa om mawk hi. Tuate in hehpihna a thuap, tua tawh kisai ngah lo mawk hi leitungah. Tua manin Efesa kuatte ten Jesu hong pai kik tak ciangin ah, minute 5 sung ci a le, hun bekbek, hun a kingah bek hi leh bang dong ding hiam ci leh, a zawlpa kawk phei in ah, bang hang, Sia Suan Tawng ci in ah, Sia Suan Tawng bang hang ta nei lo hiam, tua ka dong nuam ci se. Hehpihna a thuap, tua tawh kisai, suan le khak tawh kisai ngah lo se. Pasian in pia lo, a hang in thei lo. Pasian bek in thei hi. Pawlkhat ten ta hau leuleu in kum sima nei kei mahmah lo. Columbus te pau le mihaupi suak kei maw. Pawlkhat ten khat, pawlkhat ten nih, pawlkhat ten tuamtuam. US a Zomite bangkua tuamtuam a en le hang maw, Pasian thupha sang hi. A tate tawh a ki mapang khawm siamten hauh lo hi. Inn nih le thum bang nei uh. Banah sum honkhat nei. Tate tawh a kiho thei phamel lo. A pi a yu a nei thei phamel lote pen tate lawlvak mawk hi. Pawlkhatte leuleu tate na vak in a tate in kem in nu le pa lungdamsak in. Tate na a pa ding mawtaw leisak, a nu a ding tua leisak, a nu a pa ding inn leisak. Tenate, oh, a tate uh pen Topa min tawh Pasian maipha zong nuamsa. Pasian it ngiat. Pasian nasep ding lawp citaka lawp. Tuate pen hehpihna a thuap thumna a sang hi vaw. A sang hi vaw. A sang hi vaw. A hiang pawlkhatte hehpihna a thuap nihna sang napi-in a thuap thumna sang nawn lo. Innsung galpi nei. Oh. Bangbang zongin ah ka tate mah in Pasian mah hong ci tangtang leh thu ngetpih un. Ka tate mah in Pasian mah it ngaungau leh thu ngetpih un. Ka tate uh biakinn pai ding mah hong lawp tangtang leh tua sangin ah ka lunggulh zawk om kei. Sum le pai zong deih mah, inn le lo mawtaw zong deih mah, sil le ten zong deih mah in. An ka tate mahmah vei ngaungau in ka lungsim hong sukha pen, ci-a nu le pa khitui a luang tam mahmah ta hi. Tuate in hehpihna thuap thumna ngah nawn lo cihna hi. Te naute, tuhun pen inn lam ahi zongin, US ahi zong, gam nihna gam thumna ahi zong maw, i taten nu le pa khekhap hong zui hi. Hong zui hi. Tua ahih manin ah a hun lap in ah i ngaihsut ding, i kisittel ding tam mahmah kha inteh. Te naute, Jesu sungah na khempeuh kicing ci napi hangin ah nu le pate in ah bang lunghimawh den thapai hiam? Jesu munah bang koih kha zel i tam? Lungngaihhuai mahmah hi. Tua tang i koih khak ciang i tate in hong zui in ah, den a kap ngaungau liang a, thu ngetpih uh a lawm le gualte i cih pen eimau pat hi maw, nu le pate, eimau pat hi. I khekhap hong zui ahi, kuamah ngawhsak lo ding hiam? Tua ahih manin ah Jesu in ah singlamteh tungah hong zawhsak i mawhna khempeuh hong siangsak in, Jesu in ah i mawhna khempeuh singlamteh tungah hong kilhcipsak khit ciang i sungah hong teng in ah, ama lim le mel sun dingah hong deih Pasian hi. Ama hong bang, ama bang dingah a hong deih Pasian hi vaw. Nang upna bangah a om hithiat dingah hong deih Pasian hi lo hi. Ama tanga, ama i hong hotkhiatna thu, ama hong hehpihna thu a tangko ding, gamtat hoih, gamtat pha tawh a nungta dingah hong deih Pasian hi vaw sanggam. Tun ciang Khristian tampi tak, thu-um mi tampi tak lampial in ah, nungtolh in ah paikhial hi. Nungtolh i cih ciang Mangten backslide ci in ah, nunglam a kihei kik. Nungtolh cih ciang pen i khuak manlang veve. Hih pan zu dawn kik ahi ve leh. Aw, hih nu in ah sahdah muam kik ahi ve leh, ci kha ding hi uh teh. Lai Siangtho in nungtolh a cih pen maw, tuate bek na na hi lo in ah, Jesus plus i cih khempeuh nungtolh ahi ve. Jesu le tua i cih limlim. Aw, Jesu singlamteh tungah ka mawhna khempeuh beisak khin, kilhcip khin, maisak khin, hehpihna hangin ah, aw, tua Jesu sepnate khempeuh upna, tua Kha Siangtho mah hong pia in, tua ka up man, ka san manin ah kei nuntak tawntungna ngah zo, ci Pasian i sepsate, a Tapa Jesu tungtawna sepsate tungah upna kinga lo a, ka tawci kei leh, tawci kha leng i cih laite, tuate nungtolh hi ta hi ve. Paikhial hi ta hi ve tua. Gamtat pha mah om zek kei leh, sepna mah om zek kei takin ah, tawm mah ka hoih zek kei ta, ka cihtak zek kei takin. Te naute, tuate nungtolh hi. Nungtolh kici hi. Tua ahih manin ah, den i gen mah, na khempeuh hehpihna hang hi. Hehpihna sung na khempeuh kicing a, Pasian in ama kicinna pen a Tapa Jesu tungah koih in ah, tua Jesu sepna hangin na khempeuh kicing hi. Mang Lai Siangtho sungah perfect ci tektek ahi ve. Kawl Lai Siangtho pi sung bang a ta lungdam huai. Mihingte sungah maw perfect ci kawm om lo ahi hang. Pasian sung bek om hi. Tu-in ah tua dan a Jesu sungah na khempeuh kicing hi ci-a up citak a um ding. Leitungah i dam sungah lenkip dingah hong deih Jesu hi vua sanggam. Tuni nuntakna maw tawm mah. Ka tacih zek kei leh, tua dan khat mah hi kei leh, te naute, tua ahih manin dawimangpa le a pawlte in ah mihingte, thu-um mite pen i nungtolhna hanga na hong semsem ahi ve. Na hong semsem. Innkuan sungah, nupa kal sungah, kim le pam ah, pawlpi sungah na hong semsem. I minam sungah, khua le tui sungah, u le nau sungah na hong semsem ahi ve. Na hong semsem. Tua ahih manin, aw Jesu aw, nang bek mah hong hi ding hi. Nang bek mah hong ngai ngaungau hi. Nang sungah na khempeuh kicing ve aw. Kim le pamten koi bang koi bangin ah hong huiphan tongtat, koi bangin hong mu, koi bangin hong genphial zongin ah, nang hong nei ka hih manin ah ka lungkim hi. Nang sungah za, 100 kicing hi, i cih nak le maw, Jesu in lampi tampi tak nei hi sanggam. Na khempeuh a cihna maw, na khempeuh mah hi pai hi. Nungkal sawnin ah pate ni nuamtakin a nei thei hang a. Salmon pen nai langval lemtak nawn lo i cia kho un luan zia kizui in ah, tua sunga ka sit pawlkhat tawm uh behlap nuam minute 5 khawng. Judah mite in kavod a cih ngeina khat nei ve. Tua ngeina sungah bang hiam cih leh a nu a pa uh letsong a piak tangin a nupa tungah thupha dawh tang in ah, a siate uh, Farisee-te, siampite, ahih kei leh thukham hilh siate, thupha va dawh lehang thupha hong luang hi ci. Ngeina nei lai zang uh hi ve. Jesu hun lai-in ah tua thu uang mahmah ahih manin ah, bang hang hiam cih leh tua Farisee-te in ah amau i thuneihna, naingan yi ta leh minam sungah te, biakna sungah thuneihna ultungsak nuam ahih manin ah tua dan ah ngeina khat a behlap uh. Judah mite in um ahi, um. Um in ah tua sungah na na buai mahmah hi. Judah-te ngeina tangthu bu sung um hi. Zomite in zong i nu i pa cungah thupha i dawh ding sang, puzaw kholh nei se hi ve, tukzu kholh se hi ve. Puzu i kholh tak ciangah lungkim lua, thupha bang vantung pana hong buasuk ziahziah ding a ngaihsun. I mitkha bangah pen luai kei le. Judah mite bang hiam? Jesu sungah kicing i cih leh Jesu in ah bang gen hiam? Leitungah i hauh nading, i pil nading, i siam nading, i khansau nading, i nopsak nading, na nu na pa na zahtak in ci hi ve. Na nu na pa thu na mang in ci hi ve. Tua man tua kicing khin a cih Pasian kammal banah i behlap le pen a nungtolh hi ta hi ve. A nungtolh hi ta. Lawki hun lai-a i pu i pa lawkite in ah a zat uhte i nutsiat ding kisam hi ve. Khristian hunah kinakzat mahmah lai in ah kum sim bang tukzu kikholh tangtangin, a hiang kum simin i nu i pate tung pana Pasian i khapsa lei thupha kha thupha kidawh lo hi. Tua ahih manin Jesu sungah na khempeuh kicing i cih pen a behlap suak mawk hi hang. I nungtolh lam a kiphawk lo Zomite hi hang. Tua man tuni in ah a thakin ah i lungngaih khop ding kong zawn nuam hi. Zomite in ah i ngeina mahmah khat, bangkua cih khat kinei hi. Bangkua i neih, bangkua i zon tak ciangin ah i behpi khat bangkuapi kici in ah, tua tak ciangin ah bang lo khat tuak lehang, inn mong lehang i gamluah ding kici in ah i pu i pate in ah na na thupisak mahmah hi. Lawki hun lai in ah. Tenate, Khristian hun tak ciang maw, pasal sangin a kinai zaw bangkua kuamah om lo hi. Na zi sang a kinai zaw kuamah om lo hi. America bang diakdiak ah pasal bang lo khat i tuak leh i neih lam a khempeuh zi a ding hi. Zi bang lo khat tuak leh neih lam a khempeuh pasal a ding ahi ve. Tax file khopna, tate mui sayin, neih le lam sa cho ah, tua ten thu hong gen ding ahi ve. Ei, i bangkuapi na thu sai lo, thu nei lo, America. Khristian sungah zong nih sang a kinai zaw om lo hi. Tua man khemna a thuak hi hang. Oh, kei bangkua zong lo ding ka ci, nopna dahna om leh, kei hong uap ding om lo, kei hong kem ding om lo, an hong uansak ding om lo, hong hehnem ding om lo, kikhemkhem hi ve. Khemna thuak hi hang. Jesu in hih pawlpi kei a hi ci a, pawlpi i neih nungsang pawlpi sungah na khempeuh kicing ahi ve. Jesu sungah na khempeuh kicing i cih leh pawlpi ah zong na khempeuh kicing hi. Nopna zong kicing hi, dahna zong kicing hi, lungdamna, lungkhamna, lungnopna khempeuh pawlpi ah kicing hi, sanggam. Tua ahih manin ah Jesu in ah hih pawlpi kei a hi a cih nungsang, pawlpi na khempeuh kicing a, Jesu ah zong na khempeuh kicing cihna hi. Ahi zongin bangkua i zon le pen pawlpi hong lutna phang kilut thei lo. Kilut thei lo. Tua ahih manin ah a zenzen aw, kei beh le phung tawm lo, kei bangkua nei lo, a lau simsim i om kha hia? Ahih kei leh bang ka ci tam, a lau simsim, a patau simsim i om kha hia, sanggam? Jesu om nak leh lau ken. Jesu sungah na khempeuh kicing hi. Jesu a nu le a pa in ah zong in ah, nang koi gam mangmawh na hiam, en zon ci tak hong zong ci. Ka Pa inn sungah ka om lam thei lo na uh hiam? Ka Pa inn sungah ka om lam thei lo na uh hiam? Na innkuanpihte in ko zon ci tak hong zong ci. Aw, ka innkuanpihte hih lai-a teng hi lo maw ci Jesu in ci hi. Ute naute, i beh i phung, i innkuanpih phei pawlpi mite vive hi hang. Jesu sungah na khempeuh kicing, pawlpi sungah na khempeuh kicing hi vaw. Tua ahih manin ah bangkua a zong khinte lungkim takin i zon ahih manin kibang thupi hi. Kimawhsak thei om kei. Ahi hang a zong zo lote lunghimawh nading khat zong om lo hi. Jesu in ah pawlpi phut in ah, Jesu sungah na khempeuh kicing na cih nak leh, na dah hun, na dam hun, na lungdam hun, na kisap hun khempeuh in ah Jesu in ah aman lampi tampi tak nei hi. Ci-in ah tuni in ah kong hanthawn nuam ahi. 2000 kum in ah America ka tung a, nopna dahna om peuhmah, kiman peuhmah kei. Senpi lua hi mai. Bangmah nawngkaina khat zong om lo. Tua ahih manin tuni in ah nang le kei sungah om Jesu in maw, kei na bangkupi hi veng aw. Na bangkupi hi veng aw. A hong cici hi mawk hi, sanggam. Keimah, kei sungah na khempeuh kicing ve aw. Kei hong muang lo na hiam? Kei hong muang lo na hiam? Tua ahih manin kei kicinna sungah na om ahih leh, kei ka hong piak hehpihna a thuap a thuap in ah ka hong pia ding hi, hong ci Jesu in ah. Tuni in ah hong hopih ta hen, ute naute. Hong hopih ta hen. Tua ahih manin Jesu sungah na khempeuh a kicin mah bang, Pasian hong hehpihna sungah na khempeuh kicing in, pawlpi sungah zong na khempeuh kicing in ah. Ute naute, tua ahih manin ah tuni in Jesu aw, nang kei a na hi a, kei zong nang a na hi hi. Nang a ka hi hi. I cih ding a hong deih Jesu hi mawk hi ve aw. Jesu hi mawk hi ve aw. Aw, kei u le nau tawh om hi peuhmah lo, bangci mawk ding cih pen khem a thuak hi gige hi ve. Khem a thuak hi gige. Aw, kei na sungah om gige a, ute naute. Thuciam Lui hun lai-in ah thu khat. Thuciam Thak hun ah Emmanuel, Pasian, eite tawh Pasian omkhawm. I sungah Pasian om ahi nungsang, kei kicing veng aw, kei sungah na khempeuh om a ci Jesu in ah nang le kei hong hopih ta hen. Tuni in ah tua bangah i nuntak ding a hong deih Pasian hi. Tua hileh hehpihna a thuap a thuap, a thuap a thuap a hong pia nuam Jesu ahi hi. A tawpna ka gen nopna thu ah, ute naute, Pasian pen vanglian hi. Pasian pen itna tawh kidim hi. Pasian pen hehpihna tawh kidim hi. Pasian pen siangtho hi. Pasian pen migi hi. Pasian a kamciam a pel ngei lo Pasian hi. Pasian in ah eite i mawhna hong en het lo in ah, a Tapa Jesu bek hong en in ah, eite pen ama mit ah a hoih nginngette, mi dek a tang, mi siangthote hi hang. Kim le paam panin ah zuauna, khemna tuamtuam, Jesus plus cih a kigen thute, lunghiatna, lungmuan lohna tuamtuamte i kizawhsak het loh ding tuni in ah kiphawksak nuam hi hang, kizawn nuam hi hang. Tua ahih manin i Pasian itna zahzah pen ama tungah zahtakna i piak ding thupi hi. Ute naute, I zahtakte pen maw, i zahtakte pen, i zahtakte mai-ah i hih theih zah in a kidawm hi ve. Kei bang sianu in ah hong hanthawn tangtang in ah, inn ah lenglang pai le maw, inn omna peuhmah tawh om ken. A hih theih zah in ah puante na hi zong, lawngpen na hi zong teng in. Ute naute, Pasian i zahtakna maw, i tate, i naupangte, a taitaite khawng zong, ei, tai lo ding ci-a i delhna, i kepna zong Pasian zahtakna khat hi ve. Biakinn sungah naupangte khawng an piapia ci khawng, tui khawng, ta cu ci khawng dawnsak a, naupangte khawng paupausak in ah, ei a gei om in ah, phamawh sase lo, ei kei le, nupi papi teng kiho kei ci khawng, Pasian zahtak lohna hi ve. Tua ahih manin ah Jesu in ah eite hong zongin, Jesu in ah eite hong itin, eite a nuntakna tawh hong lei mah bangin, amah i it ding, amah i zahtak ding, ama deihna banga gamtat, gamtat pha i nuntak ding a hong deih Pasian hi. Ama na sem ding a hong deih Pasian hi. Tua ahih manin ama maipha zong tangtangin, aw, ka dam sung bawk, ka khe dam, ka khut dam, ka pumpi dam, ka lungsim dam, Topa dingin ah ken ka maipha zon ding bang hi mawk hiam? Biakpiakna om sungah pai tangtang ding. Biakpiakna sungah, aw, na zi sam ding, na tate sam ding, tonpih liailiai ding. Tua hi leh pen i tate a ding khitui luan nading om lo. Khitui luan nading om lo. Thu ngetpih ding, Lai Siangtho simpih ding, Pasian na seppih ding. Family time le vai tuamtuamte pen biakinn ah kikhop a om loh sungin ah pai ding. Hun pia ngiat ding hi hang. Tua hi peuh leh, aw, i tate in ah, aw, nu aw, pa aw, tate a ding nong deihsakna, tate a ding hun nong piakna, tate a ding nong thungetsakna. Lia, Pasian deihna khat om hi in cin ah, Lia Dim Bawi nong kikhawm thei hia? Kikhawm thei lo ni a. Tuma kha nih lai hi ma Dim Bawi ka dot leh, bang hiam cih leh, amah tha ngah pian dan hi tua kha. A ka pian ciang kei tha ngah ci ni. Ka pasal ding pen, ci a, ka pasal ding pen zawlthu hong ngen khit lian ciangah, sawma khat mahmah na pia hiam ci ka dong dih ci a. Te naute, Pasian it khat in ah sawma khat manman piak ding pen a pasal dingah lunggulh hi vaw. Lawm kingai kiteng nai lote, na lawm ngaihpa kiang sawma khat mahmah na pia hiam, na dong hiam? Na lawm ngaihnu kiang sawma khat mahmah na pia hiam, na dong ngei hiam? Nu le pate zong it citak a it i tate sawma khat mahmah pia maw, pia lo. A piak kei ngei uh leh hehpihna na thatkuan tong thatkuan pan kipelh ding ahi ve. Kipelh ding hi. Tua ahih manin i tate i itna zahzah maw, i dot ding, i panpih ding, thuhilh ding. Tuni in ah kong hanthawn nuam hi. Kong hanthawn nuam hi. Tua ahih manin biakpiakna sungah ei mahmah i paipih ding thupi a, ei mahmah i lam i lak ding thupi a. Tua hi peuh leh maw, kikhawm ni, bang ding kikhawm lo no a, liakluak ciat hanhan hang om lo hi. Ei mahmah pai lo i ciangah, tua ahih manin ei mahmah pai lo i ciangah, i tate in ah bang ci a, hehpihna thuap thum, thuap li, thuap nga na ngah nawn lo. Ngah nawn lo i ciah amau a zakna uh koi pan, a pualam pan, a muhna uh koi pan, a pualam pan, a lawm koi pan hong zong, a pualam pan hong zong. Tua ciah innkuan sungah tua teng i kigawm taktak ciangah innkuan bup ah hehpihna pen hotkhiatna bel ngah ve ni na. Te naute, hehpihna na thatkuan ciang bek a ngah ding Pasian hong deih lo hi. Hehpihna na thatkuan, tong thatkuan, li thatkuan, nga thatkuan, khat khit khat a ban a ban a a ngah dinga Jesu in a sisan manpha Calvary singlamteh tawh hong bua hi. I vekpi in dingto ni na, Pasian min phat khawm ni. Nuam ung Jesu, I khutte lamto ni maw. Nuam ung Jesu. I khutte lamto ni hehpihna tawh. Nuam ung Jesu. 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 I khut nih lamto ni maw. Halleluiah. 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 Topa, nangmah nong hehpihna hang bek tawh hotkhiatna ngah hi ung. Nangmah nong hehpihna hang bek mah tawh midik a tang hi zen ung ei. Nangmah nong hehpihna hang bek tawh mi siangtho tang hi ung ei. Nangmah nong hehpihna hang bek tawh na khempeuh kicing hi. Na khempeuh, na khempeuh nangmah hang hi. Na khempeuh, na khempeuh nangmah nong hehpihna hang bek hi Topa. Jesu aw, nang bek kong lunggulh hi. Jesu aw, nang bek na kicing ngitnget hi. Nang bek a kipatna le a tawpna na hi hi. Jesu aw, nang bek mah kong ngai ngeungau hi. Nang bek mah nambat khatah kong koih uh hi. Nang bek mah ka honpa na hi hi. Nang bek mah ka Topa na hi hi. Nang bek mah ka Pasian na hi hi. Nang bek mah, nang bek mah tawh nungta khawm nuam ung ei Jesu aw. Nong hehpihna thupha thuap khat bek kicingsak kei ung ei Topa. Huaiham ngiat ung ei Topa. Lei thupha zong huaiham ung. Kha thupha zong huaiham ngiat ung ei. Tua ahih manin a thuap a thuap hehpihna ka ngah theihna dingin ah, Jesu aw, nangmah sungah kicing ahih manin nang bek mah, a kicing Jesu nang bek mah kisam ung ei. Jesus plus ci om nawn lo in ah, tua kipan aw, tua kipan ka lunghiatnate uh, ka lampialnate uh, ka nungtolhnate uh panin ah Topa, nangmah kiang hong zuan kik ung ei. Na khempeuh nang a hi. Na khempeuh nangmah hang bek hi. Na khempeuh nangmah sungah kicing hi. Lungdam mahmah ung Topa, nang hopihna aw thakte zakha ka hih manin ah lungdam ung. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nang a hi den ta hen. I Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho kilawmtatna, panpihna, ompihna thupha in tuni Topa maipha zongah a inn siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le tawntung om denden ta hen. Amen.